da gelebilir, Hüseyin de geliyor. Günaydın hepinize. Buraya geldiğiniz için teşekkür ederiz. Ben Paris'teki Müze Marmottan Monet Müzesi'nin komiseri olarak görev yapıyorum. Buradaki Monet sergisinde küratörüyüm. Alors à travers cette exposition, je vais essayer de vous montrer tout ce que Monet a pu apporter à l'histoire de l'art, c'est-à-dire des chefs-d'œuvre de l'impressionnisme, mais aussi des peintures plus tardives qui vont largement influencer les grands peintres de l'art moderne et du XXe siècle. Evet, size bu sergi vasıtasıyla Monet'in sanat tarihine yapmış olduğu katkıları anlatacağım. Tabii ki kendisinin çok önemli izlenimcilik, empresyonizm tabloları var ama daha sonraki dönemlerde de kendisinin tabloları 20. yüzyılın modern sanatına öncülük etmiş tablolar. Alors le pivot de cette exposition, c'est bien évidemment la maison de Monet à Giverny, avant Giverny, certains chefs-d'œuvre, et ensuite ce qu'il va pouvoir réaliser dans cette maison. Bu sergide odak noktamız Monet'in Giverny'deki evinde yaptığı tablolar. Bu eve taşınmadan önce yapmış olduğu birkaç tablo da var ama çoğunluk Giverny'de yaptığı tablolar. Imaginez Claude Monet qui naît en 1840 et qui meurt en 1926. Cet homme qui a vécu 86 ans va passer la moitié de sa vie dans une maison située à 1 heure de Paris, au cœur de la campagne, à 2 pas de la Seine. Evet, Monet 1840 yılında doğuyor. 1926 yılında hayatını kaybediyor. 86 yıllık bir yaşam öyküsü var. Bu hayatının yarısını Giverny'deki evinde, Paris'e 1 saat uzaklıkta, Seine Nehri'ne çok yakın ve tamamen kırsal bir alanda bulunan bu evde geçiriyor. Monet s'installe dans la maison du pressoir que vous voyez au fond ici. Bu dipte gördüğünüz eve yerleşiyor Monet. En 1886, et il va, durant une vingtaine d'années, se passionner pour l'aménagement de sa maison et pour la création de son jardin. 1886 yılında bu gördüğünüz eve taşınıyor Monet ve 20 yıl boyunca hem evini buraya oturtuyor ve yine aynı zamanda bahçenin tasarımına da büyük bir tutkuyla bağlı. Le premier jardin que Monet aménage, c'est celui que vous voyez devant vous, qui est un jardin de fleurs que l'on appelle le Clos Normand. Monet'in oluşturduğu ilk bahçe, bu gördüğünüz bahçe, Clos Normand adını taşıyan bir bahçe. Et qui est dominé par un axe principal, une allée centrale, que vous voyez tout à l'heure, avec de grandes arches qui permettent d'accueillir des roses grimpantes. Evet, çiçeklerden oluşan bu bahçede bir ana hat var, görüyorsun. Bu ana hattın üzerinden birçok kemer geçiyor. Bu kemeri de çiçeklerle süsleyebiliyor. La passion de Monet pour les fleurs, que je connais depuis fort longtemps et sur laquelle je reviendrai plus tard, l'a amené à créer un jardin dont les floraisons seraient toujours belles tout au long de la vie, c'est-à-dire du mois d'octobre au mois de mai. Quelle que soit la saison, dès qu'une fleur fane, une autre éclot, de telle sorte que son jardin de fleurs était comparé à la palette d'un peintre. Evet, Monet'in çiçeklere olan tutkusuna zaten biraz sonra tekrar değineceğim. Gerçekten sanatçının hayatında çok önemli. Öyle ki tüm yıl boyunca bahçesinde çiçek olabilecek şekilde çiçek türlerini seçiyor. Yani Ekim ayından Mayıs ayına kadar hep çiçekler açık. Bir çiçek kapandığında diğer çiçek türleri açıyor. Öyle ki bu bahçe zaten bir ressamın paletine benzetiliyor. Alors dans les années 1890, Monet, qui devient de plus en plus riche et de plus en plus célèbre, décide de créer un second jardin et donc d'acheter un nouveau morceau de terrain
qui se situe dans le prolongement direct de l'allée centrale, de l'autre côté de la voie ferrée. Donc imaginez que l'endroit où nous nous situons est un chemin de terre avec une voie ferrée et que de l'autre côté, directement dans l'axe, Monet acquiert un terrain pour y creuser son fameux bassin nymphéen. 1890'lı yıllarda Monet gitgide ün kazanıyor, serveti daha önemli hale geliyor ve ikinci bir bahçeye yatırım yapmaya karar veriyor. Ve işte bu ilk bahçesinin ana hattının diğer tarafında bir demir yolu var. Demir yolunun arkasında bu gördüğünüz nilüferlerin olduğu küçük göleti oluşturmak için bu bahçeyi kazıyor. Et donc ce jardin d'eau, Monet va le créer pendant un certain nombre d'années. Il va véritablement commencer à le peindre en 1903, c'est-à-dire 20 ans après son installation en Giverny, et le prend comme le thème unique de sa peinture. Evet, bu gördüğünüz su bahçesine yıllarını veriyor Monet. 1903'ten itibaren, yani Giverny'deki evine taşındıktan 20 yıl sonra bu bahçeyi resmetmeye başlıyor. Öyle ki artık bu dönemden sonra sadece bu bahçe resimlerinin ana teması oluyor. Et donc il faut bien imaginer, Monet passe 40 ans à Giverny. Les 20 premières années sont des années de chantier, d'accord? Et les 20 dernières années sont des années d'installation dans lesquelles Monet ne quitte plus sa maison pour la peindre. Evet, yani şöyle düşünebiliriz. Giverny'de Monet tam 40 yıl geçiriyor. Bu 40 yılın ilk 20 yılı şantiye seneleri. İkinci 20 yıllık dönemde ise gerçekten kendini yerleşmiş kabul ediyor Monet ve işte evinden çıkmaksızın burada tablolarını yapıyor. La première partie de l'exposition, nous allons aller à la découverte de Giverny, essayer de comprendre ce que Monet peignait lorsque sa maison était en chantier. Şimdi serginin ilk bölümünde Giverny'yi hep birlikte keşfedeceğiz ve Monet'in algısında evi halen şantiye halindeyken çizdiği tabloları ilk etapta göreceğiz. Et dans une deuxième partie, nous découvrirons ces fameux nymphéas qui sont rentrés dans la légende. Ve ikinci kısımda da bu çok ün kazanmış, efsaneleşmiş nilüfer tablolarını göreceğiz. Et donc vous voyez dans cette première section un certain nombre de portraits qui vous présentent ici Claude Monet en 1873, donc il a une trentaine d'années, avec en face un jeune modèle, Camille, qui l'épouse et qui lui donnera ses deux enfants légitimes. Elle s'appelle Camille Doncieux. Ces deux portraits ont été peints par un artiste français qui s'appelle Pierre-Auguste Renoir et qui, comme Monet, avait décidé de mener une vie de bohème en marge de la peinture officielle pour se libérer des contraintes imposées par le salon. Evet, tabii ki eserlerden bahsetmeden önce ressam olan insana değinmek gerekir. Burada 1873 yıllarında yapılmış bir Claude Monet portresi görüyorsunuz. 30'lu yaşlarındayken Monet. Karşıda gördüğünüz hanımefendi Camille, Monet'e modellik, resimleri için modellik yapan. Daha sonra Camille ve Claude Monet evleniyorlar ve Camille iki meşhur çocuğunu doğuruyor Claude Monet'in. Bu iki portre yine çok ünlü bir Fransız ressam olan Pierre-Auguste Renoir tarafından çizildi. Yine Renoir, Monet gibi bohem hayatı seçen, resmi, akademik kurallarına uymaksızın kendi daha serbest çalışmayı tercih eden bir ressam. En 1867, Claude et Camille ont leur premier fils, Jean, que vous voyez ici représenté dans un portrait qui date de 1880, il a donc une petite dizaine d'années. 1867 yılında Claude ve Camille'in ilk oğlu Jean doğuyor.
Buradaki portrede Jean'ın 1880 yılında yapılmış, yani yaklaşık 10'lu yaşlarındayken yapılmış bir portresi. En 1879, leur deuxième et dernier fils, Michel, voit le jour, et vous avez ici 3 portraits qui le représentent bébé, avec un bonnet, et ensuite à l'âge de 13 ans en 1883. 1879 yılında ikinci oğulları Michel doğuyor. Burada Michel'in 3 portresini görüyorsunuz. Sağdan ilk portre bebek, ortadaki boneli ve son portrede Michel'in 13 yaşında 1883 yılındaki portresi. Camille, leur mère, décède tragiquement d'un cancer en 1879, peu après la naissance de Michel. Claude se remarie quelques années plus tard avec Alice, qui a de nombreux enfants, mais ils n'ont pas d'enfants légitimes ensemble. Jean meurt en 1914, presque 12 ans avant son père. Jean 1914 yılında babasının ölümünden 12 yıl önce vefat ediyor. Michel, lui, meurt d'un accident de voiture en 1966 et reste sans enfant. Michel ise 1966 yılında bir trafik kazasından dolayı vefat ediyor ve Michel'in arkasında herhangi bir varis yok. Et donc à la mort de Michel, il n'y a plus de descendants directs de Claude Monet. Dolayısıyla Michel öldüğünde 1966 yılında Claude Monet'in doğrudan bir varisi mevcut değil. Michel décide donc de léguer la maison de son père, la maison de Giverny, avec toutes les œuvres qu'elle contienne, au musée Marmottan, qui organise aujourd'hui l'exposition. Michel ölümünde, vasiyetinde, vefatı halinde babasının yaşadığı Giverny'deki evin ve içindeki tüm tabloların Paris'te bulunan Marmottan Müzesi'ne bağışlanmasını düşünüyor. Du jour au lendemain, ce musée, qui est comme le Sabanchi Museum, abrité dans une ancienne demeure particulière, reçoit la première, la plus importante collection d'œuvres de Claude Monet au monde, avec une centaine de peintures. Dolayısıyla 1966 yılında tıpkı Sakıp Sabancı Müzesi olduğu gibi özel bir köşkte yer alan bu Marmottan Müzesi birdenbire dünyanın en büyük Monet koleksiyonuna sahip oluyor ve 100'ü aşkın tablo sergilenmeye başlıyor. Alors, au-delà de ce que je vous... quasiment la moitié de cette collection est présentée aujourd'hui au musée Sabanchi. Au-delà de l'intérêt artistique de ces œuvres que je vous présentais tout à l'heure, elles sont aussi des témoignages intimes. Dolayısıyla Marmottan Müzesi'ndeki eserlerin neredeyse yarısı artık burada Sabancı Müzesi'nde sergileniyor. Et la pipe de Monet que vous voyez ici, représentée sur le tableau, vous l'avez en vrai dans la vitrine, de même que sa palette et sa paire de... Buradaki tabloda gördüğünüz piposunu arkanızda görebilirsiniz. Yine aynı şekilde kullandığı palette orada. Et les tableaux que vous voyez ici, les portraits de ces enfants, sont des tableaux qui n'étaient pas destinés à être montrés, qui n'étaient pas destinés à être vendus, mais qui étaient simplement des œuvres intimes, qui étaient le reflet de l'affection et de l'amour d'un père pour ses fils. Burada gördüğünüz tablolar da sergilenmek amacıyla yapılmış tablolar değildi. Monet'in bir baba olarak oğullarına duyduğu şefkatin, sevginin bir simgesi olarak sadece kendi için yapmış olduğu portrelerdi. Un peintre de la nature. Evet, çocuklarının portrelerinin sergilenme amacıyla yapılmadığını söylemiştim. Bundaki en önemli nedenlerden bir tanesi de Claude Monet aslında bir insan figürü ressamı değil, bir manzara ressamı. S'il rencontre Camille, sa première épouse, à Paris, très rapidement, Monet fuit la ville pour s'installer à la campagne, dans la vallée de la Seine, facilement joignable par le biais du chemin de fer.
Evet, eşi Camille ile Paris'te tanıştıktan çok kısa bir süre sonra hemen büyük şehirden kaçıyor Monet ve kırsal alana yerleşiyor. Sen Nehri Vadisi'nde bir alana yerleşiyor. Nasıl olsa demir yoluyla ulaşım kolay düşüncesiyle. Il s'installe tout d'abord par exemple à Argenteuil, qui est représenté ici dans un tableau qui date de 1875. La figure féminine est Camille, le petit enfant est Jean et la figure masculine n'est pas identifiée. İlk önce Argenteuil'e, Paris banliyösündeki Argenteuil'e yerleşiyor Claude Monet. 1875 yılında yapılmış bu portrede gördüğünüz kadın figürü Camille, çocuk figürü Jean, erkek figür ise tanımlanmış değil. Alors, vous voyez bien dans cette œuvre qui est un grand chef-d'œuvre de l'impressionnisme, une œuvre particulièrement rare et qui est à quelques années près contemporaine d'Impression Soleil Levant, tout ce que l'impressionnisme va apporter de nouveau à la peinture. Evet, görüyorsunuz bu empresyonizm, izlenimci akımın çok önemli eserlerinden ve aslında çok istisnai bir eser ve Monet'i zaten çok meşhur kılan Doğan Güneş tablosuyla yapım yılı çok yakın. İkinci tutkusu Monet'in ışık ve rüzgarın resimlerine aktarılması. Burada zaten görüyorsunuz renkleri ve hissedebiliyorsunuz rüzgarı. Zaten Monet'in istediği doğayı birebir resmetmek değil, doğayı kendi algıladığı şekilde resmetmek. Et donc peindre l'instantané, peindre l'éphémère implique une touche rapide et Monet ne se passionne pas donc pour cette